Үтүө күннэн күөх экранынан олорор күндү көрөөччүлэрбит. Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук, сүрэҕи быары сүрүргэтэр диэн биир саха улуу суруйааччыта эппитин курдук, киһиэхэ төрөөбүт тыла туохтааҕар да күндү уонна чугас буолар. Ол курдук эһиги төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн үөрэтиэн баҕалаахтаргыналлаах саха тылын таптыыбын диэн биэриини көрөҕүт. Добрый день, дорогие телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык». Каждый человек любит и ценит свой дом и свою семью. Ведь дом считается собственной крепостью, где можно укрыться от любых жизненных невзгод. И сегодня мы с вами поговорим на тему «Мой дом, моя крепость», а также повторим послелоги якутского языка. Хас биирдии киһи бэйэтин дьиэтин, дьиэ кэргэнин таптыыр уонна сыаналыыр. Киһи бэйэтин дьиэтигэр сынньанар, араас олох охсуулартан хаххаланар. Ол курдук биһиги бүгүн «Дьиэм, мин көмүскэлим» диэн тиэмэни кэпсэтиэхпит. Ону тэҥэ дьөһүөллэри хатылыахпыт. И сегодня в нашей передаче пришли учить якутский язык ученики 15 школы Ангелина и Настя. Ребята, поприветствуйте, пожалуйста, наших телезрителей. Үтүө күнүнэн, мин аатым Ангелина. Дорообо, мин аатым Настя. Мгм. Саха тылын үөрэтэргэ бэлэмҥит то? Бэлэммит. Мгм. Итак, начинаем знакомство с новыми словами. Хос. Хос. Комната. Аан. Аан. Дверь. Түннүк. Түннүк. Еще раз. Түннүк. Түннүк. Мгм. Окно. Орон. Орон. Кровать. Олоппос. Олоппос. Стул. Оһох. Оһох. Печка. Иһит. Иһит. Посуда. Иһигэр. Иһигэр. В. Внутри. Таһыгар. Таһыгар. Около. Вне. Иннигэр. Иннигэр. Перед. Вперед. Кэннигэр. Кэннигэр. За. Позади. Үрдүгэр. Үрдүгэр. Еще раз, Ангелина. Үрдүгэр. Ага. На. Над. Анныгар. Анныгар. Под. Аттыгар. Аттыгар. Около. Киэҥ. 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 Просторный, широкий. Кыараҕас. Кыараҕас. Тесный. Сырдык. Сырдык. Светло. Хараҥа. Х хараҥа. Хараҥа. Темно. Ыйаммыт. Ыйаммыт. Висит. Ыалдьыт. Ыалдьыт. Гость. Ыалдьытты. Ыалдьытты. В гости. Чтобы хорошо запомнить слова, которые мы сегодня учили, давайте посмотрим рубрику «Мой словарик». Бүгүн үөрэппит тылларбытын өссө үчүгэйдик өйдүүр туһуттан «Мен тылдьытым» диэн рубриканы көрүөҕүҥ. Хос – комната. Аан – дверь. Түннүк – окно. Орон – кровать. Олоппос – стул. Оһох – печка. Иһит – посуда. Иһигэр – внутри. Таһыгар – около, вне. Иннигэр перед, вперед. Кэннигэр за, позади. Үрдүгэр на, над. Анныгар под. Аттыгар около. Киэҥ, просторный, широкий. Кыараҕас, тесный. Сырдык, светло. Хараҥа, темно. Ыйаммыт, висит. Ыалдьыт, гость, гостья. Ыалдьытты, в гости. Девочки, вы должны подставлять сказуемое в форме прошедшего времени. Оҕолор моҕотойу маска таһаар. Ыттар дьабараны хорооҥҥо киллэр. Дьахталлар хотоҥҥо ынахтары ыа. Биһиги Мирнэй куоракка үөрэн. Оҕолор фабрикаҕа алмааһы көрөн сөх. Бу сири ханнык дьон оттоо? Вопросительное предложение. Бу сири ханнык дьон оттоо? Закончили? Да. Ага. Настя, начинай. Оҕолор моҕотуй маска таһаарбыттара. Правильно. Оҕолор моҕотойу маска таһаарбыттара. Сөп, дальше. Ытар дьабараны хонноро кэллэрбиттэрэ. Хорооҥҥо. Ыттар дьабараны хорооҥҥо киллэрбиттэрэ. Сөп, молодец. Дальше Настя. Дьиһаттылар хотонга анахтарын иннабыттара. Еще раз, Настя. Дьиһаттылар хотон уоннахтарын быттара. Дьахталлар хотоҥҥо ынахтары ыабыттара. Сөп. Биһиги Мирнэй куоратка үөрэмэппит. Үөрэнэбит. Биһиги Мирнэй куоракка үөрэнэбит. Сөп, молодец, Ангелина. Дальше. Оҕолор фабрикаҕа алмаһы көрөн сөп сөхтүбүттэрэ. Ага, сөхпүттэрэ. Правильно. Оҕолор фабрикаҕа алмааһы көрөн сөхпүттэрэ. Угу. Бу сири ханнык дьон оттообутай? Молодец. Бу сири ханнык дьон оттообутай? Молодцы, девочки. Вы отлично справились с этим заданием. Кыргыттар, бүгүҥҥү тиэмэбит дьиэм мин көмүскэлим диэн буолар. Онон билигин тылбытын-өспүтүн сайыннара, өйбүтүн-санаабытын сайыннара таарыйа, өйтөн суруйуоҕуҥ. Дьиэм мин көмүскэлим диэн тиэмэҕэ. Настя закончила? Ага. Начинаем. Мин дьиэм икки этистэх. Бастакы этискэх кухня, саал бар. Иккис этискэ уттайар хостор. Мин мин бэйэһим хостопун, мин дьиэм алахан. Угу. Молодец. Салгыы Ангелина. Мин дьиэм үс хостоох. Мин хоспор остуол, орон, компьютер баар. Остуол аттыгар ыскаап турар. Ыскаап иһигэр элбэх кинигэ баар. Истиннэбинэр, истиннэбэр расписание уонна хартыына ыйаммыт. Маладьыастар кыргыттар, бастакы хоонугу диэтэххэ олус үчүгэйдик оҥордугут. А теперь мы встретимся с нашей самой умной Сандарой. Она нам покажет, как правильно на русский язык переводятся якутские фразеологизмы. Салгыы биһиги эрэллээх доҕорбутун Сандараны кытта көрсүөҕүҥ. Күндү көрөөччүлэрбэр санатабын, биһиги сомоҕо домохтору үөрэтэ сылдьабыт. Ол курдук Сандара биһиэхэ эмиэ бүгүн сомоҕо домохтор хайдах нууччалыы тылбаастаналларын, хайдах этиллэллэрин үөрэтиэҕэ. Дьэрэ, үөрэ-көтө Сандарабытын көрсүөҕүҥ. Добрый день, дорогие телезрители! Сегодня мы снова узнаем, как на русский язык переводятся якутские фразеологизмы. Хайа охсубут аҥара. Сильно худеть. Хараҕа биилэммит. Похудеть. Хараҕа уоттанна. Глаза загорелись. Хараҕын үөннээхтик көрдө. Смотреть проказливо. Чалбах харах. Бессмысленный взгляд. Чараас-чараастык көрөр. Нежно-нежно посматривать. Чох харах. Черный, как уголь. Кэбээйи соботун курдук. Полный сытый человек. Эт лахса. Полный, упитанный, мясистый. Эт туппут. Достигать физической зрелости. Эт чаллаах киһи. Плотный, мускулистый человек. На этом я с вами прощаюсь, дорогие телезрители. Надеюсь, вы узнали что-то новое для себя. До скорой встречи! Девочки, вот эти предложения напишите у себя, образуя отрицательную форму глагола. Ити күөл, ити күөл уутугар сөтүөлээ. Биһиги ийэбит кымыһы оҥор. Балтым кинигэ аах. Мин оҕом күнүс утуй. Угу. Начинаем. Закончили? Ага, Ангелина, с тебя начнем. Ити күөл утугар сөтүөлэбэт. Правильно. Ити күөл утуга сөтүөлээбэт. Угу. Биһиги эбит кымыһы оннорбот. Биһиги эбит кымыһы оҥорбот. Правильно, отрицательная форма глагола. Угу. Балтым кинигэ аахпат. Правильно. Балтым кинигэ аахпат. Дальше. Мин оҕом күнүс утуйбат. Мин оҕом күнүс утуйбат. Маладьыастар кыргыттар, бэриллибит сорудаҕы олус түргэнник, биир да сыыһата суох оҥордугут. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги ханнык теманы кэпсэттибитий? Бүгүн биһиги дьиэм мин көмүскэлим диэн тиэмэни кэпсэтибит. Саамай сөп. Бүгүн биһиги дьиэм мин көмүскэлим диэн теманы кэпсэттибит. Уонна тугу хатылаатыбытый? Уонна дьүлүлү хатылаатыбыт. Саамай сөп. Уонна дьөһүөлү хатылаатыбыт. На этом наша передача подходит к концу. Сегодня мы с вами поговорили на тему «Мой дом, моя крепость», а также повторили послелоги якутского языка. Саха тылын таптаан, үөрэтин кэрэхсээн, кини барҕа баайын харыстаан. Любите якутский язык и приумножайте его богатство. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри!